Cemila Yıldız, jina tikî teneye ku mijûlî dirûtin û firotina cil û kincên xwecihiyên Dêrsimê ye. Ew ji neh saliya xwe ve vî karê dike. Vê xanima ku temenê wê 65 salin, li navenda bajarê Dêrsimê dikanek vekiriye û biriya amûra dirûtinê ya kevin her roj cil û kincên xwecihî didirû. Ez newsardım başlamış kırdım. Muamı dikiş testini. Na mamiki de vivkur doğru mor pür vivkur muam destini. Verzi gelinlik çinevi. O kusur destini, ipegra destini, kesk destini, kevo destini, çakar destini. Vivkur iyi kerdin pay. İyi bini keram bir şey kerdin pay. Ama zükü fişten bir. Hevjînê wê Mihemed Yıldız jî cil û kincan li xwe dike û biriya lîstikeke kevnar û kulturî bi navê Werwere cil û bergan nîşan dide. Ma verze sare hode fose ve puşiyevi. Nak salam yani bariya. Sala. Senim yani o. Ya senim yani o. Hani ki sarkama ya sarkır ama verze fethiliğini. Postol Çin'i bile lastik kara lastik zor değil. Yani verze na sarkı. Dema ku jin derdikevine derve, dersokeke zelal wekû serpoş bikartînin ku mil û serê wan dinixumîne û bi çarigekê serê xwe girê didin û di ser wê re jî destmaleke tenê didine serê xwe. Ma gurotini pra, takî gurotini pra, enterî gurotini pra, saltî gurotini pra. Asrûn vêjîn bimbarak vêjîn maseke hêvramên re pêş de asmîn ro tîc vêjîne, pişî vêjîne. Tede no reng ma uzara gurot. No reng ma tede pêş de asmîn re gurot. Mesela naki puşya ma kırmancıya. Na ki okrayını asmı Tirija asmı roj var nara. Hani evi Türkiye var gökkuşağı. Ama zoruma güven Tirija asmı roj. Yani neydi hot tane renk etse. Sırka Tirija asmı rojlu hot tane renk etse ya. O zara gel. ما اینون گروتین پران نکا ملت اینون اینون پرس کنا اما که درسیم وانه پوشی درسین ماری واجم ما پوشی درسیم بیچیرم Neka verze züciniye jige tane girse dergevi jig kılmıyor. Verze uyu derg mahot metre pazen güretene uyu kıl 10 metre güretene. Bazen hoca tabi cinayet kılma to 10 metre cena az hot metre jol. Verze millet ki ekseriye bazen cinam kılmıyor kakene dimetrik senik bir şey. Yok sorun zor değil yani. Dêrsimî bi berdewamî hewl didin ku bîr û bawerê û çanda Elewiyan zindî bihêlin û biriya li xwekirina cil û kincên xwe yên kulturî xwe îsbat bikin.